Hosikulu ni xeweta na n'wina hi vito ra Hosi Yesu Kreste amen. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo hi xiximiwe swinene ngopfu ka siku ra namuntlha vona ku hi na ku yini exikarhini ka hina Hosi hi endle hi tintswalo hi na Tata Nhlongwane Mr John Hlongwane va voxe va na makwerhu va ya Ignatius na vona hi vumbirhi bya vona amukeleka swinene ngopfu laha kaya amukela amukela hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste va endle futhi hi mavoko vone pulani ku ri ni kaya this is your church i kereke ya n'wina leyi kusuka namuntlha ku ya emahlweni i kereke ya n'wina mi le ndhawini ya kahle mi le ndhawini ya kahle i ndhawu ya vutomi hi laha vutomi bya hina Xikwembu xi byi xi byi hlayisaka kona xi byi pfuxelelaka kona xi hi pfunaka kona hi swilo hinkwaswo ka swona Xikwembu xi hi endla hi tintswalo amen ni fambile nexe ni ni famba ni Chabalala mfundhisi Chabalala lava va seketelaka ministry lowu Xikwembu xi nga wu veka eka mina Xikwembu xi endla hi tintswalo ta va nyiketa microphone va khongela rito ta vhela ya ri administrate Xikwembu xi endla hi tintswalo na nkhensa. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, Jehovha N'wini wa tilo ni misava, hi hina lava hi pfula timbilu ta hina hi ta emahlweni ka n'wina Xikwembu, hi tiyimiserile ku twa ku tshinyiwa ni ku kombiwa ndlela hi n'wina. Hi loyi nandza wa n'wina Xikwembu, a hi ya ku hi phameleni. Vulavulani hi nomo wa yena Xikwembu, mi tirhisa yena tanihi xibye. Kambe ku dzunisiwa vito ra n'wina, Tatana, ku nga dzunisiwi yena. Nghenani timbilwini ta hina, mi hi pfuna, mi hi komba ndlela leyinene, hi vito ra Yesu Kreste, amen. Hi khensile se hi ya eka ra Xikwembu hi vone tata Miyambo va nghena ha khensa ku vona bya mina tata Miyambo na lava nga nghena vona why endla leswi eka ntirho wa Xikwembu ha dingana haleluya eish se hi lava ku ya ku phineni manje hi lava ku ya eka ntirho wa Xikwembu ha dingana a hi one man show ha dingana hinkwenu ka hina a hi pfuleni tibibele ta hina eka buku ya Tikoronika ta ku sungula chapter number 14 Tikoronika ta ku sungula chapter number 14 laha va kona va ya va ta hi pfuneta ku hi hlayela rito na va tshemba Tikoronika to sungula chapter number 14 hi ta ta verse number 10 hi ta ya yi tshika ka 17 I nga ku ha vona he. A hi vona oh a swi vona kahle un'wana a hi hlayeli ke un'wana a hi hlayeli va ta hi hlayela van'wana lava nga yi kuma yi langutiseni hi ku hatlisa na nga ku tirhisa xilungu ku xi hlaya hi xona Tikoronika to sungula chapter 14 verse number 10 hi famba na yona hansi hi ku hatlisa. Kutani Davhida a vutisa Yehovha a ku, Xana ndzi ta tlhandluka ku ya lwa ni Vafilista? Xana u ta va nyiketa emavokweni ya mina ke? Yehovha a n'wi hlamula a ku, Tlhandluka, ndzi ta va nyiketa emavokweni ya wena. Kavaloko va tlhandlukela eBali-Peresimi, Davhida a va Davhida a va hlula kona. Kutani Davhida a ku, Xikwembu xi hangalasile valala va mina hi voko ra mina, ku kotisa mati lama khulukaka. Hikokwalaho va thyile ndhawu leyi vito ra Baal-Perasimi. Va tshika swikwembu swa vona, va tshika swikwembu swa vona kona. Kutani Davhida a va lerisa, a va lerisa ku swi hisa hi ndzilo. Vafilista va engeta, va ta va phalela enkoveni. Va, Vafilista va engeta, va ta va phalala enkoveni. Endzhaku ka vona, kambe u va fularhela, u ta ya va kuma etlhelo ra Miribila. Yena munhu se wa timhaka ta sungula a mi stop ya mahlweni kwala. Ku nga ku loko u ta u twa swigiri eswikapilweni swa swiribila, hi kona u nga ta huma ku ya eku lweni, hikuva Xikwembu xi ta va xi humile emahlweni ka wena ku lwa ni nyimpi ya Vafilista. Davhida a endla hilaha Xikwembu xi n'wi leriseke hakona, kutani va lwa ni nyimpi ya Vafilista kusuka eGibiyoni ku fika eGezere, va yi hlula. Alright, it's fine. Verse 17 lava ngopfu hi leyi nga laha number 15 yi ngo hi xilungu, "And it shall be when thou shalt hear a sound of going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt go out to battle. For God is gone forth before thee to smite the host of the Philistine." Laha ku ya vulavula na n'wina eka nhlikani wa siku ra namuntlha ehansi ka nhlokomhaka leyi ku xana u twa yini evuton'wini bya wena. Halleluya! Xana u twa yini evuton'wini bya wena? I ncini leswi u swi twaka wena evuton'wini bya wena? Laha swi loko hi karhi hi dyondzisana na Xikwembu kona kwala kaya, a hi karhi hi vulavula hi ku ri nchumu lowu mina mi ku dingaka i Yesu ntsena. A karhi ma tsundzuxa hi yona mhaka leyi mfundhisi maxaka. Eka nkarhi wa siku ra namuntlha hi lava ku ya vulavula hi ku ri xana wena u twa yini? I ncini leswi u swi twaka evuton'wini bya wena? Halleluya! Vanhu va twa swilo swa ku hambanahambana evuton'wini. Swi tele swilo leswi va swi twaka. Yi tele mimpfumawulo leyi twiwaka evuton'wini bya vanhu. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. A ku na siku na rin'we leri munhu ri nga pelaka a nga twanga mpfumawulo. Loko ku ri ku tindleve ta yena ta ha ri kahle, wa ha kota ku twa swi ri kahle. Na sweswi ni twa mpfumawulo lahaya. China sweswo tele swi noise ananya stage nga chavi. I mpfumawulo wa ku twakala kwalaya. Ni kombisa ku ri a ku na siku na rin'we leri munhu a ri nga xaka bya ripela ku nga ri na sawuti, ku nga ri na mpfumawulo hinkwawo. Hi twa mimpfumawulo ya ku hambanahambana hi masiku hinkwawo evuton'wini bya hina. Halleluya, halleluya! Mi kona kereke ya Full Gospel? Halleluya! Xikwembu xi hi endla hi tintswalo. Hi la ku vulavula hi ku xana u twa yini evuton'wini bya wena? I ncini leswi u swi twaka? I sawuti ya njhani leyi wena u yi twaka evuton'wini bya wena? Tisawuti ti tele. Halleluya! Mimpfumawulo yi tele leyi twakalaka. Bibele yi rin'wana masiku loko vaapostola va hlanganile hi siku ra Pentekosta, ku twakala mpfumawulo lowukulukumba, ku twakala mpfumawulo lowukulukumba. Matimba Xikwembu ma chika hi le tilweni, va sungula ku tshama ehenhla ka nhloko ya un'wana na un'wana. Ku twakala mpfumawulo lowu. Ni vona vavasati va yi witness mhaka leyi, va yi tiva kahle mhaka leyi vulavulaka hi yona. Loko mukwetsima a chika, ku rhanga ku twakala mpfumawulo lowukulukumba, kutani a chika hi ndzilo. Ah, loko ku ri a mi byele ku ri hi ku namuntlha a hi talangi, a ku na Xikwembu xi kona laha ka madyambu ka fika wa swona. Hi twa Xikwembu xi fambafamba exikarhi ka hina. Hi nga twa Xikwembu xi ba swigidi evuton'wini bya hina. Xana i ncini leswi swi twaka? U twa yini wena evuton'wini bya wena? Ku twakala yini? I sawuti ya njhani leyi twakalaka vuton'wini bya wena ke? Van'wana va twa sawuti ya rifu. Halleluya! Van'wana va twa sawuti ya rifu na gebe. mpfumawulo va laveka ku na mpfumawulo wa rifu. Hi hanya eka nkarhi wa COVID-19. Hi hanya eka nkarhi wa corona. Loko un'wana a sungula ku khohlola, ku hlevetela mpfumawulo wa rifu. Ku hlevetela mpfumawulo wa ku ri khome hi corona. Ku hlevetela mpfumawulo wa vabya. Haleluya. Mara a swi karhi wa swi vona namuntlha laha ku ya vulavula hi mpfumawulo lowu Davhida a nga wu mo ni xikela ka n'wina. Laha ku ya vulavula hi mpfumawulo lowu Davhida a nga wu laha hi nga kona namuntlha tlhanyana xitori lexi katsongo. Hakanyingi tiko ra Israyele a ri lwisana ngopfu na tiko ra Vafilista. Ni nga vula leswaku tiko ra Vafilista a ri ri tiko ra valala eka tiko ra Israyele. A va pfuka va kha va pfuka tiko ra Israyele ku lwisana na rona. Mi ta tsundzuka nyimpi leyi nga lwiwa hi tijayente timbirhi, jayente leyin'wana ku ri Goliyati a dlayeke ra Vafilista, leyin'wana jayente ku ri Davhida a dlayeke tiko ra Israyele. Loko ku endliwa matiko hi kota ku swi vona ku ri matiko lamambirhi a ma tshama ma karhi ma lwa. Haleluya. Nakona hi nga hlaya kona ka verse 14. Bibele a ku na nyimpi a yi kona. Davhida i ta vutisa Xikwembu a ku, We hosi, hi ku khongela, xana ni valala valala va hina ni ya lwa na vona ke? Xikwembu xi n'wi pfumelela xi ku, Ina, famba u ya lwa na vona. Bibele a lwa na vona a va hlula. Hambi va hluriwile valala va nga swi enelangi. Va vuya ra vumbirhi. Loko swi vona ku va vuyile, a tlhela a ya vutisa emahlweni ka Xikwembu. Xikwembu, xana mi huma mi ya lwa na vona ke? Xikwembu xi ku, No. A hi wena wa Xikwembu xi ku, No, lava nga this time ni lava ku endla swilo swo ka swi nga tolovelekanga. Amen. A nga ku nga ku na nchumu lowu nga Xikwembu xi ku this time ni lava ku endla swilo swo ka swi nga tolovelekanga. Xikwembu xi ku leswi ni nga ta swi endla ni ta fambafamba ehenhla ka nsinya wa murebei. Loko ni kha ni fambafamba ehenhla ka nsinya wa murebei, wena ta swigidi ku se ni ri kona na fambafamba. Haleluya. Endzhaku ka swigidi swa ku se mina ni kona na fambafamba. Loko ku twa swigidi swa ku mina se ni kona, sungula ku tiya hi nkarhi wun'wana na wun'wana. Hi ku ta se u nga ha fambi u ri wexe. Haleluya, maxaka ya mina. U ta u nga ha fambi u ri wexe. U ta u famba na mina. Eka nyimpi ya wena u ta tlhela u hlula. Xana i mpfumawulo wa njhani lowu wu twaka evuton'wini bya wena? Xana ku twakala mpfumawulo wa njhani evuton'wini bya wena ke? A ko va meseji ya lembe ku va hi vulavula hi corona. Ko va swilo leswi nga ku humeleleni, swilo leswi swi taka eka maxaka ya hina lamo tala. I vuvabyi lebyi nga kona byi nga ku tekeni ka maxaka ya hina lamo tala. Mara ku laveka munhu loyi a nga ta twa swigingiri swin'wana. Ku laveka munhu loyi a nga ta twa swigingiri swa Xikwembu evuton'wini bya yena. Ku laveka munhu loyi a nga ta twa swigingiri swa Xikwembu embilwini ya yena. A ku laveki munhu loyi a nga ta famba ntsena a ri yexe this time. Ku laveka munhu loyi loko a khongela a nga ta twa Xikwembu hi vamarisi. Sorry, a ni kota ku amukela vamarisi va byele ka vona. Xikwembu xi va amukela ku rhanga vamarisi swinene. Ku laveka munhu loyi a nga ta twa swigidi swa Xikwembu. A nga ta swi twa ku a nga fambi a ri yexe. I famba na vona matimba hinkwawo. Hambi nyimpi yi ri kona hi ta hlula. Hikuva a hi fambi hi ri hexe, hi famba na lowa matimba hinkwawo, hi famba na lowa vuswikota, hi famba na lowa henhla ka mavabyi, mavabyi ya ku va lona leyi na leyi nga tata, hi famba na yena. Hi yena la hi nyikaka ku hlula. Haleluya. Hi yena la hi nyikaka ku hlula. Hi yena la hi humelerisaka. Hi yena la hlayisaka vutomi bya hina swilo swi kha swi endleka. U twa yini hi mfumo wa njhani u twaka evuton'wini bya wena? Loko hi langutisa wa Xikwembu ka tindhawu ta ku hambanahambana, mi ya langutisa wa Xikwembu ebukwini ya Vaapostoli chapter number 10 verse 38. Yi komba ku ri Yesu a totiwile hi moya wo kwetsima ni hi matimba ya ku endla vugingiriki ya ku horisa vanhu, ya ku tshunxa vanhu, ya ku phamela vanhu. Kutani Xikwembu loko se hi heta la yi ri kutani Xikwembu a xi va xi ri na yena. Na ku ya heta ku fika ka siku ra ka hlamba siku ra namuntlha tolovela ku tsutsumela eka xidyambu. Ni lava ku teka nkarhi wa wo tala ka swilo hinkwaswo leswi hi swi endlaka tanihi vana va Xikwembu. A hi tweni Xikwembu. A hi yeni hi lava Xikwembu hi twa ku ri Xikwembu xi ri yini. Loko hi fanele hi ta chumayela sweswi ni nga wa Ni lo twa Xikwembu, Xikwembu xi lava ku vulavula yini na n'wina. A ni lo va tshika ni swi pfuketana ni ku ri hayi swa vufundhisi hi swi dyondzerile hina ha swi tiva, mo ni teka Bibele ya ni famba. Ni rhange ni khongela ni lava ku twa Xikwembu ni ku Xikwembu u lava ku vulavula yini na vana va wena. Hi rihi hungu leri i lavaka ku ri ri fika eka vana va wena? Ivi Xikwembu xi nyika hungu leri. Maxaka ya mina, loko hi fanele hi tirhela Xikwembu, ku nga va hi ku worship-a hi gandzela, a hi voni Xikwembu ku ri Xikwembu xi lava ku hi swi endlisa ku yini. Hi nga humeleli hi ta hina emakaya, hi ta hi ta yima hala mahlweni hi nga khongelanga. Ene loko hi endla sweswo, Xikwembu xa tshembeka. Xikwembu xa hi hlamula. Xikwembu xa chika xi famba-famba evuton'wini bya hina. Vukreste is not an advert. A wu advertise. Kreste, Vukreste a hi advert. Vukreste bya hanya. Vukreste byi na matimba ku cinca vutomi bya mina na mina. Vutomi bya mina byi nga cinciwa completely hi matimba lama ma nga kona eka Yesu. Hi nga khongela swin'wana swi endleka ku va na ku cinca, ku va na ku dzingirika, ku va na ku cinca ka swilo. Ntsena loko Xikwembu xi endla xifambafamba. Loko Pawulo na Silas va kha va khongela va tlakusa Xikwembu, Xikwembu xi ba swigege. Loko Xikwembu xi ba swigege swin'wana swa cinca evuton'wini. Loko Xikwembu xi ba swigege swin'wana swa cinca evuton'wini. Leswi swi nga hi boha swa dzudzeka. Matimba lama ma nga hi boha ma dzudzeka. Mhaka leyi a yi endlekelanga Pawulo na Sayilasi ntsena. Bibele yi byela ku Petro a khotsiwile, a khomiwile, a vekiwa ekhotsweni ra le ndzeni. Kutani lowa matimba hinkwawo a chika. Loko Vakreste va karhi va khongela, va khongela Petro. Haleluya! Lowa matimba hinkwawo a chika loko va karhi va n'wi khongelela Petro. A ri khotsweni. Loko a chika a ba swigidi. Va na ku vonakala lokukulukumba, va na matimba lamakulukumba. Leswi a swi bohe Petro swi dzudzeka. Petro, teka khancu wa wena u tiboha u huma u famba. Loko va tlhela va huma ekhotsweni, a ri na tibati ta ku hambanahambana khotso. Mi nga ha tshembi ku mi ta horisiwa vuton'wini bya n'wina. Loko ku ri na challenge leyi n'wina mi yi tivaka, mi twa mi ri discouraged, mi nga ha tshembi ku Xikwembu xi ta swi endla. Yimela Xikwembu xi fika xi ta swi endla. Rilela exikobyeni xa Bethesda. Ntsumi ya ta u ta pfilisa mati. A hi kona hi va mani? A hi kona hi va Rilela va nga kona endlwini ya Xikwembu. Vanhu va n'wina rhandza Vakreste lava va tirhelaka Xikwembu hi ku swi twisisa. Hi mhaka ya ndlwini ya Xikwembu as if hi lo ka khotsweni. Hi rindzela ku kereke hi kumbe jaha ra ku kereke yi huma. Loko hi ta laha hi fanele hi tiphina. Loko hi ta laha hi fanele hi tiva matimba ya Xikwembu. Na mi rhandza vakulu, na mi rhandza, na mi rhandza swinene ngopfu. Loko hi fanele hi tata swa Xikwembu, hi fanele hi tinyika nkarhi wa ku endla ku Xikwembu xi za xi endla, wa ku endla ku Xikwembu xi za xi ba swigidi, wa ku endla ku Xikwembu xi za xi fambafamba, wa ku endla ku Xikwembu xi za xi cinca vutomi bya hina. Hi huma hi nga ha fani ni leswi hi nga nghenisa xiswona. Amen, kokwana va nge Hi fanele hi huma hi nga ha fani na leswi hi nga nghena hi xiswona eka Xikwembu se xi chikile, eka Xikwembu xi nga xi fambafamba. Kahle ka masiku namuntlha, Xikwembu xi lava ku ba switiva vutomi bya wena, ku cinca vutomi bya wena, ku cinca xiyimo xa wena. Xikwembu xi lava ku ba switiva. Xikwembu xi lava ku ba switiva. Xi cinca xiyimo xa wena. Loko n'wina mi nga teka mbilu ya n'wina mi yi nyikela emahlweni ka xona, mi ta xi twa Xikwembu xi ba swigidi, mi ta xi twa Xikwembu xi fambafamba, mi ta xi twa Xikwembu xi cinca vutomi bya n'wina. Yes. Amen. A mi swi tivi ku ri xiyimo xa njhani lexi mi nga ku fambeni ka xona ka hlangano wa Xikwembu, mara Xikwembu xa swi tiva. Xa Davhida a n'wi hlaseriwa hi valala, a n'wi tshama valala va karhi va va hlongorisa. Va ri Xikwembu xi ku no, this time ni ta endla mina. Kutani loko u ri ehleketi, u ta twa swigidi, u ta twa u twa swigidi. Ni vonile, ni vonile ku na mpfumawulo wa hambana, that's true. Ku na mpfumawulo wa ku tsandzeka lowu nga ta ku byela ku wena a wu nge swi koti. Ku na mpfumawulo lowu nga ta ku byela ku wena a wu nchumu. Mara loko Xikwembu xi endla, u ta titwa u ri wa matimba. Bibele yi ri, lava va nga riki na matimba a va vuriwa ku hi na matimba. Lava va vabyaka a va vuriwa ku hi horisiwile. Lava va nga vuswetini a va vuriwa ku hi taleriwile. Ene swakudya leswo tala I ku vulavula ka ku pfumela koloko. Xikwembu xa swi endla maxaka ya mina. Lava ya eka xikhongelo. A ni nga khongeleli munhu kumbexana Christmas. A hi swi Kombela ku vona ku ri va lava va byi xaka ka xa ku sa ku ntsena byela ku endla. Loko wena va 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 bya ku xaka ka sa ku vona Hi vona mavoko mambirhi manharhu my voice is Lava ya endla xikhongelo mi endlela n'wina. Va ku Xikwembu xi ya ba swigidi eka vutomi bya n'wina mi amukela singita ra ku risiwa. A mi tivi ku ri u nga va u ri rito ra Xikwembu a ri mahala. U nga va u ri na munhu exikarhi ka hina la a nga na challenge leyi a yi twaka ku ri na challenge leyi dingaka Xikwembu. Ni na challenge leyi nga ha laveki vanhu. Mara challenge leyi yi twaka yi dinga Xikwembu u twa u vona siku ra wena. Mavoko mambirhi manharhu Xikwembu xi endla. Xikwembu xa hina swin'wana xi lava ku tirha Xikwembu xi ya eka hina ka siku ra namuntlha. A ni nga mina mpfhuka na famba na Na kombela ku teka voko ra n'wina mi ri veka la mbilwini ya n'wina. Yes. Hi ta khongela hi khongela n'wina na ka khongela vavabyi va hina. A hi tshikeni hi khongela. Baba hi vito ra matimba. Vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu lexi vonaka timbilu. Vamakwerhu hi lava yaka wa mina. Xiyimo xa vona wa xi tiva. Va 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 kuma hi vutomi bya vona ku va swi tivi wena. U cinca swiyimo swa vona. Va vona khongela hi vito ra matimba ra Yesu. Wena u ta khongela xiya Lazaro a huma a sirheni. Baba mi tsundzuxa matimba ya wena. Hi ribala swigevenga n'wana wa mina vutomi bya vona. Cinca swiyimo swa vona Jehovha wa mina. Va khumbe hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Tata khongela va vuvabyi. N'wina la vuvabya loko ku swa koteka ku khoma laha ku twa vona vuvabyi ka ku khoma. Loko ku nga swi koteki, na n'wina mi ta teka voko ra n'wina mi faka eka mbilu ya n'wina, titwa mbilu ya n'wina, va ta khongela Xikwembu xi hina xi karisa. A hi tshembeni. Baba ya n'wina Yesu wa Nazareta, n'wini wa tiko khongela vamakwerhu lava nga ku tiphineni, lava karhatiwaka hi mavabyi ya ku hambanahambana. Xikwembu xa mina ti rhumela matimba mo lo kwetsima. Bava mi rhumela ntirho wa wena Xikwembu lowu dyaka lowu hisaka mavabyi hinkwawo ya Sathana. Bava ni va khongelela leswi Xikwembu xa mina va endlele singita a va amukeli ku horisiwa ka vona hi vito ra matimba ya Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Baba, hi mavoko Xikwembu. Khense ngopfu Xikwembu xi kona Xikwembu xa hi rhandza Xikwembu xi lava ku cinca vutomi bya hina inkomu ta vuyisela tintambu eka mfundhisi Mabasa khensile Xikwembu xi endla hinkwaswo. Haleluya. Xana u twa yini? Hey! Vanhu va na swilo swo tala ngopfu laha misaveni. Haleluya. Ku na ti-voice to tala ngopfu leti nga ku hleketeleni ka vanhu. Haleluya. Leti vulavulaka rifu, leti vulavulaka ku tsaneka. Haleluya. Xana wena u yingisa voice yihi? Xana wena u twa voice yihi? Haleluya. Mfundhisi Jesse a va ri ntokoto nga boriki leyi nga ta tshama yi kona na vutomi bya hina hi nga heriki. Yehovha, ni khongelela n'wana wani leswaku a yingisela voyisi leyi taka vutomi bya yena leswaku voyisi leyi yi huma kwihi. Haleluya. Xikwembu a hi fambeni na Davhida hina va kereke ya Full Gospel hi kota ku yingisela Xikwembu hi kota ku vutisa Xikwembu ku Xikwembu xi ri yini eka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona. Haleluya. Xikwembu ha khongela leswaku u va na hina u hi hlayisa u hi katekisa hi vutomi bya le eka ka hina.